Dzień dobry, szczęść Boże. Chciałbym na początek powiedzieć, że to jest ostatni odcinek z Jakubowy drugi. Trzeba to jakoś zakończyć, a zakończeniem jest co? Jest piękny dyplom ze Santiago. Santiagobi Apostoli Nostri. No i tu jest napisane Raimund Józefum Miller. Sztympel. No jedno dostałem po łacinie, a drugie dostałem po hiszpańsku. No tutaj to podobne jest. I tu też jest coś napisane. Escoblo de la Santa Apostolicum Metropolitan Catedral de Santiago Compostela. I tu już jest napisane tak. Raimund Józef przez Z, tak jest. No. I to jest takie zakończenie tego. No jedna ta rąbka, ten Bild wezma sobie tam do Stahlhammeru na Oberschlesien, a jedna zostanie w Niemcach. No a tutaj jest ta książeczka Crediceal de Pellegrino, nie? Czyli kredyty pielgrzyma. Oficjalna książeczka właśnie ze Santiago. No i tu się pisze, jak człowiek się nazywał. To jest zakończenie tego. No i tu rozpoczęcie. Codziennie pieczątki się trzeba 3 zbierać, żeby dzień był zaliczony. No i tam się łazi po kościołach, po knajpach różnych. Tu na przykład jakieś lody były, o, to stołem. Tam gdzie społek w tych pensjonatach zawsze też. No i tu zakończenie. Także jest dokładnie było tyle miejsca. A to jest ostatnio, nie? To Santiago. No, także reasumując, piękno wyprawa. Oni się pytali, czy to bardziej z celów religijnych, czy z powodów turystycznych. Napisałem, że religijnych, no bo jednak to bardziej. Ale jest to bardzo fajna przygoda. Dużo różnych obcokrajowców, trochę Amerykanów. Na przykład widać, że Polski tutaj nie ma akurat. To jest sama Hiszpania i no, bo właściwie końcówce ta Galicja. Tu jest Hiszpania. No i losłych tą drogą francuską od Leonu, odtąd dotąd 320 km. Cała ta droga prawie 800-780. No ale to tam kiedyś trzeba może się jeszcze wziąć miesiąc urlopu albo więcej, 6 tygodni się będzie. No ale nie ma co narzekać, trzeba się cieszyć. No i tak pozdrawiam. Także warto, jest to przygoda życia. Taki abentura. Parę znajomości. Jedna bardzo dobra znajomość. No i trzeba kroczyć dalej, podróżować dalej, o, albo pielgrzymować dalej. Dobra, dziękuję wszystkim za oglądanie. Jakby coś to było, to mogę powtórzyć. Ale to chyba już na tyle będzie z tego Jakobowego wyjgu. No, tschüss, danke schön i z Panem Bogiem.